Ngwipyaw hkam kaja ai, simsa ai, awng dang ai shaning nnan 2022 rai u ga, ngu nna shawng nnan shakram ai. Nanhte mung hkranam hkawm na re majaw, aten law law nga na n shadu ai dai majaw, kadun ai hku sha n-gun jaw mayu ai. 2020 ning shaloi, htum ma na shaloi, 2021 hpe anhte hkap tau la ai kyu hpyi lam ni, anhte byin yu ai lam ni hpe anhte grai nga sa na re ngu kam ai. Rai timung, gaja wa byin wa 2021 ning gaw anhte myit da ai hte, shai ai hku na byin wa sai hpe anhte hkam sha na re. Maga mi hku na tsun ga nga yang, anhte kyu hpyi ai hku n byin wa ai ngu hpe mung, nanhte, anhte kamsham ai ni mung chye nga na re. Anhte COVID-19 a majaw ana zingri, tsawmra mi mungkan hpe jahkrit ai, Japan kaw mung i ndai bungli hpe nanhte chye chyalu re. Anhte Myen mungdan gaw COVID-19 ana zingri gaw ana zing ai bai kahtap rai jang gaw, tsawmra mi anhte mungdan kata na masha ni gaw nni nkri, ari ahpri, hkrit kajawng let, hpa re pyi, tinang hkum tinang hpa re pyi n chye hkra rai nna, lai mat wa sai shaning rai sai law. Ndai gaw anhte lai di lu ai nan i chyeju langai mi ngu nna anhte tsun na lam sha nga ai. Hkam kaja let 2022 hpe anhte du lu ai mung chyeju langai re. Dai majaw ya 2022 ning hta mung anhte hpa baw byin wa na re n chye ai. Anhte mung masa lam, sut masa lam, makam masham lam, nga sat nga sa, yawng i lu na, sha na, bu na, hpun na, dinghku a lam i ndai dinghkrai a lam, yawng hkra anhte hpa byin na re n chye ai. Rai timung, anhte a makam gaw, anhte hpa byin yang byin, Karai Kasang hpa baw galaw ai, hpa baw yaw shada ngu hpe anhte myit mada let sak hkrung ai Hkristan ni re majaw, anhte a matu gaw ngam ngam shawng de sa na lam sha nga ai. Dai majaw, 2022 ni a matu, ngai hku na nanhte tsawra ai hpung masha ni hpe tsun mayu gaw, ndai Ga Shagawp laika daw kaba 16 kaji 9 hta ndai hku tsun ai. Masha gaw tinang sa wa ai lam myit yu timung, Yehowa gaw shi a lagaw hpe htawt shangun wu ai. Dai ni anhte 2022 ning a shawng lam hpe grai myit da da na re, hpa baw galaw na, hpa baw galaw na, hpa baw galaw na. Anhte gaw plan galaw sha re. Gaja wa i, ndai htawt shangun ai gaw, byin shangun ai gaw, Yehowa Karai Kasang sha re da. Dai majaw, dai ni anhte ndai zawn e na Karai Kasang byin shangun mayu ai, Karai Kasang a sit shangun mayu ai lahkam de sit sha, sit sa wa na shaloi, i, anhte gaw plan gaw galaw ra ai, hpa baw galaw na, hpa baw galaw na, masha re ai majaw shi a masing gaw nga ra ai. Rai timung, gaja wa ndai hpe byin shangun lu ai gaw Karai Kasang re ai majaw, lam masum hpe anhte n-gun la na sa shangun mayu ai. Nambat langai gaw, dai ni anhte ndai 2022 hkrum lam hpe magraw grang ai gwi ai myit masin hte wenyi atsam hte sa ra na re. Hpa majaw i nga yang she, Ezekiela daw kaba 4 kaji 6 kaw ndai hku tsun ai. Shaloi dai wa gaw, da ndai gaw n-gun atsam hte n rai, hpung dagu hte n rai, nye a wenyi hte sha dang lu na rai ai, nga nna zaw nawng zaw wa up ai Yehowa tsun ai. Dai majaw ndai mahkra gaw anhte a plan, anhte yaw da masing gaw, wenyi hte sha dang lu na re. Karai Kasang a wenyi atsam sha anhte ni hpe bungli shabyin ya lu na re. Dai majaw ya dai ni anhte 2022 ni shawng nnan na, nhtoi hta anhte sak hkrung hkawm sa wa na, dai ning tup na sak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang a wenyi shabyin lu na re ngu ai ndai hpe kam let, magraw grang ai de sa ga. Chyum laika hta gaw anhte ni hpe hkrit tai myit n jaw da ai nga tsun ai. 2 Timohti laika daw kaba 1, kaji 7 hpe mu hti mayu ai. 2 Timohti daw kaba 2, daw kaba 1, kaji 7 hta. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe jaw mi ai, n jaw mi ai. N-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit she jaw mi ai. Dai majaw Karai Kasang anhte hpe dai ni magrau grang ai myit hte jaw ai, tsawra ai myit hte jaw ai, si si re ai myit hte jaw ai. Dai majaw dai ni anhte plan galaw da ai 2022 ning hkrun lam hpe, wenyi atsam hte rau magrau grang ai myit, tsawra ai myit, n-gun lagaw ndai de sa ga, Karai Kasang shabyin ya na re. Nambat lahkawng hku na gaw, Karai Kasang a mungga gaw dai ni anhte ni a road map re, ya nanhte maigan de nga ni gaw GPS yawng chye i, yawng address tip dat yang du ai, shi a guidebook rai nga i, guide, ndai anhte a guideline re i, anhte a road map re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hte dai ni anhte sa ra na re. Masha gaw tinang a myit hte sa yang, tinang chye hku sa yang, anhte du na sha gaw n du na re. Ndai Yawshu hpe tsun ai laika, Yawshu hpe tsun ai hta dai rai nga, nang hpe ngai hkang da sade ai n rai ni? N-gun da ting nna myit n den shaja u, hkum hkrit e, myit hkum tsang e, kaning rai nme law, nang sa wa ai lam magup hta, na Karai Kasang Yehowa nang hte rau rai nga ai. Dai majaw, tsun yu gaw, nang hpe ngai hkang da ai n rai ni? Tsun yu gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga de na yawng hkra tara jaw da sai. Tara hpe hkang da ai hte sa shangun nga, hkrit n ra ai. Nang hpe ngai tsun da ai nga chyalu re ndai gaw, dai hku sa u. Bai de hkra de hkum yit, nang sa wa lam gaw ngai rau rai nga na re ngu ga si jaw da sai. Dai majaw, dai ni anhte 2022 ning de sa shaloi, anhte bai de hkra de n yit ga i? Nang anhte hpe htet da chyalu ngu gaw, nanhte hpe htet da sai n rai ni ngu gaw, mungga ndai jaw da sai re majaw, mungga hku sa ga, Karai Kasang anhte hte rau re, n hkrit ga ngu tsun yu ai, n tsang ga ngu tsun yu ai, mai kaja galaw ai hpe gwi gwi galaw sa wa ga. Jahtum hku na gaw, Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe bat dung du na matu, kamsham ai ni rau sa wa na, kamsham ai ni shada da n-gun jaw hkat na matu, anhte ni hpe ndai lajang da ya, anhte society ngu ga le, anhte a nature gaw, langai hkrai n mai nga, langai hkrai n mai sa ai, langai hkrai n mai du ai i, rau du ra na, rau sa ra na, n-gun jaw hkat ra ai bungli re ngu hpe tsun yu ai. Ndai Hpaji Ningli laika daw kaba 4 kaji 12 hta mung ndai hku nga tsun ai. Marai langai mi gaw masha langai mi hpe dang kau lu ai rai yang, lahkawng gaw shi hpe dang kau na ra ai. Sin masum kapyawn ai, kapyawn na rit ai sumri hpe aloi sha gang dut kau lu ai n rai, gang di kau lu ai n rai i. Tsun mi gaw, sumri langai hpe di lu ai, lahkawng hpe naw di lu di yang di na rai timung, masum mali manga kahtap i na rit da yang, n di lu ai. Dai ni anhte i, dai ni kamsham ai shada da ngang kang ra ai. Bandung bung ai shada da anhte rau sa ra ai. Ndai gaw, dai ni anhte bandung de du lu na lam rai nga ai. Ya dai ni anhte tsun yu gaw, lai wa sai de na, anhte Myen mungdan gaw i, anhte Wunpawng sha ni mung tinang hkum tinang 60 ning ram i rawt malan shakut ai. Tsun yu gaw, ya dai ni anhte bandung bung ai hpunau Myen ni lawm wa shaloi gaw, grai lawan wa ai. Ndai zawn e i, kajang ya anhte Hkristan ni mung bandung bung ai ni gaw rau sha mai sa ra ai lam ni nga ai. Rai yang, anhte kalang nang ning re, Hkristan ni kaw she grau anhte n mai hku sa, n mai hkawm ai lam ni byin ai gaw yawn hpa gaw rai nga. Hpa rai rai, dai ni anhte gaw, Karai Kasang a masha ngu gaw, kamsham ai ni, rau sha i makam bung ai ni, bandung bung ai ni, shada da myit hkrum let sa yang i, anhte nang ra ai ngai i, ngai ra ai jawm tsun, fellowship, relationship, ndai hte anhte rau sa yang, dai ni anhte 2021 ning hpe, 22 ning hpe lu lai di na re. Dai majaw jahtum tsun yu gaw, 2022 ning hta hpa byin na re n chye ai, rai timung, Karai Kasang a Wenyi atsam hte sa ga, Karai Kasang htet da ai, hkang da ai mungga hte maren, bai de hkra de n yit ai sha sa ga, kamsham ai anhte ni shada, bandung bung ai anhte hpunau ni shada, myit hkrum kahkyin hkum let sa yang gaw, anhte mahkra hpe lai di lu na re, ngu nna i n-gun jaw mayu ai.